Байрайут, хорз адӕм, байрайут. Уемӕ та ис алӕвӕрд Адӕмы ныхас. Ӕмӕ абон стӕм уазӕгуаты нӕ уарзондӕр ӕмӕ нӕ цытджындӕр артисткӕтӕй иуимӕ, Галуанты Людмила Графы чызгимӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Карачаево-Черкесийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Къостайы премийы лауреат. Стыр бузныг абон дӕм уазӕгуаты стӕм дӕ хӕдзары. Стыр бузныг Исмухӕн дӕр. Ног фатеры. Хъыгагӕн, зӕронд знӕгты къухӕй фӕхъуыдис, фӕлӕ сӕр сӕ дарддӕр ӕмӕ йемӕ хорздзинад хӕссы. Людмила Графовна, иуылдӕр ахъуыды кӕнӕм, куыд хорз артисткӕ ӕмӕ уӕй райдайӕм нӕ ныхас, куыд ӕрбацыдыстут сценӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, гыццылӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ мӕ хойы гыццылӕй фӕстӕмӕ фӕндыди дохтыр суӕвын, дохтыр не сси, музыкант сси. Ды дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Нӕ, нӕ, ӕз мӕхи куы бамбӕрстон, уӕдӕй фӕндагмӕ фӕстӕмӕ мӕ фӕндыди артисткӕ уӕвын. Дӕр ницы. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ театры дӕр уыдтай. Куыннӕ, тынг цыдтӕн алы спектакль дӕр гыццылӕй дӕр. Мӕ уӕд гыццылтӕ нӕ уагътой. Мӕ, мӕ мады ӕфсымӕр-иу стыр цыдӕр пълассын уыди мӕ мӕ йӕ быны бакодта. Афтӕ бамбӕхста мӕ йын афтӕ бакодта. Сывӕллӕтты зӕры спектакльтӕм нӕ уагътой, тынг уарзтон театр. Мӕ хирн дӕр нӕуӕгӕй куы райдайын, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕ мӕ фӕндыд, нӕ зонын, фӕндыди мӕ афтӕ. Уымӕн афтӕ куы зӕгъӕм, ихтӕ худымӕ та нӕуӕгӕй куы райгуырон, уӕддӕр та ус фӕндагыл сӕрджын Ацӕудзынӕн, о, о, Мӕнӕн театр у мӕ цард. Афтӕ дӕ бон ӕрхъуыды кӕнын, чи дын дӕуӕн нӕ театры, Ирыстоны театры Хуссары Сӕгаты, афтӕ куыдӕй зӕгъӕм, эталон. Ома премьер кӕмӕй истай? Ну, ерын конкретно ерын Цӕбиты Нинайы риййӕфтон, Цоциты Нинайы риййӕфтон, Медойты Заретӕ, Таугазты Гаврил, Цхуырбаты Борис. Великий стыр диссаджы актертӕ уыдысты. Ӕмӕ семӕ хъазыдыстӕм. Семӕ. Мӕнӕн Хӕуи уже лӕвӕрдта Ахуыр фӕнды дӕ нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр ӕй уыныс ме хъусыс. Мӕ уыдоныл ахуыр кодтон. Практикӕ уыдоныл рацыдысты. Уыдонимӕ хъазгӕйӕ. Уӕды рӕстӕгӕй куы рацӕуай сагӕй дӕр, уӕд уӕды ӕгъдау дӕхи сценӕйыл куыд дарай? Сӕ хуызӕн кары уый уыдысты после войны кӕй хуыдтой, наше поколение хӕсты фӕстӕ. Ӕмӕ уыцы зындзинӕдты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн-иу адӕм дӕр-иу театрдӕм-иу изӕг уыдис. Тӕккӕ дзаг уыди адӕм кӕддӕриддӕр. Ӕддийӕ зӕгъӕм ӕй, хъӕууон лӕг уӕртӕ колхозы йӕ куыст фӕкодта ӕмӕ-иу ӕрбазыдис мӕ ӕвӕццӕгӕн, цыма ӕндӕр планетӕмӕ ӕндӕр зӕхмӕ ӕрхаудта. Нӕ хур бирӕ адӕм нӕм цыди, уый раст у. Уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр чысылӕй хъуыды кӕнын, куы-иу бацыдыстӕм театрмӕ ӕмӕ ӕвзӕр стыр люстра хъуыды кӕнынц, кӕй ацыди театры Нӕ хъуыды кӕнын. Къостайы ныв. Ӕрмӕст йӕ фой йӕ бахиз ӕмӕ-иу занавес байгом ис, музыкӕ ӕмӕ сӕ хуызӕн атмосферӕ уыди. Хъарм, цыма сӕгӕй дӕр ӕндӕр планетӕмӕ хауынц, уый хуызӕн уыди. Иу хатт мӕ сценӕ цыдӕр иу рӕтмӕ цыдӕр текст сирухимӕ мын ӕй залӕй ӕрбадзырдта. Цы нӕ диссӕгтӕ! Куыдӕй фӕзӕгъынц, Цхинвалы театры ӕцӕгӕн афтӕ уыдис ӕмӕ ахуыргӕнӕндон нӕ сахуыр кӕныс театралон, уымӕ мӕнӕ цыппӕрӕм къул, четвертая стена. Мах адӕмимӕ нӕ гӕнӕн уыцы четвертая стена, уымӕ ӕмӕ мах адӕм дӕр хъармдӕр сты, афтӕ дӕр сӕхимӕ. Нӕ театр куы басыгъди, уӕд мӕнӕ стыр кадджын лӕджы зионмӕ куыд ӕртымбыл уой, афтӕ пъулсайы къух ӕмӕ дзы сӕ фылдӕр кодтой кӕугӕ. Ӕз ахӕм, ӕз мӕхӕдӕг ӕй куы нӕ федтаин, уӕд мӕ нӕ бауырныдтаид. Афтӕ куыдтой адӕм. Диссаг уыди. Мӕхӕдӕг цы куыдтон, уый куыдтон, фӕлӕ ма адӕм дӕр афтӕ. Ӕмӕ ныр йӕ басыгъдыл мӕнӕ уыцы мӕй, апрелы мӕй мӕнӕ астазросты. Сосмосӕн хыл кӕнӕм. Сосмосӕн загъд кӕнӕм. Проект сарӕзтой театры. Фыццаг ӕртӕ уыдысты ныхуыр дзыкъуыритӕ цыдӕр цыппӕрӕм проектыл сразы сты. Гъеныр базыдтам, уый дӕр ныууагътой, ӕмӕ фӕндзӕм проект. Мӕнӕ загътам, бадзырдтам, уый дӕр аивтой. Мӕ фӕндзӕм проект схӕс кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Цӕмӕн фӕрсын дӕ? Дзӕуджыхъӕу сӕ хъӕуи мах хъӕу. Нӕ зонын, чи сӕ. Уый ӕвсе проект кӕсы нӕй репетиционный зал кӕнӕм. Ӕвсе проект. Залтӕ, у, уӕле зал, бынӕй зал, ну, современная техника мидӕгӕй. Сцена дам уынис ӕмӕ дам репетици кӕнут уым. Нӕ зонын, уый, ӕвӕццӕгӕн, айвӕлмӕ тынг дард адӕймаг чи уыгъта, уый хъуамӕ Нӕ зонын, загътой нын, еныр ацы аз, дам, хъуамӕ райдайӕм, фӕлӕ нырма ӕхца нӕ райста нӕ хицауад, мӕнӕ нӕ капекк. Тӕхуды мӕ ӕви куы фенин, уӕд мӕхӕдӕг мӕн афтӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, иу стыр фынг саразин. Ӕз ма сӕ фарстон, зӕгъын, бантысдзӕн ма мын хъазынӕн дард уын, фӕлӕ мын афтӕ бантысдзӕн сценӕмӕ рацӕуынмӕ, афтӕ зон ма кӕсын. Ӕфсон ма мӕм ӕркӕсдзӕни, зӕгъын. Райцаздам хъуамӕ райдайӕм. Нӕ зонын, ницуал зонын. Цалынмӕ мӕхи цӕстӕй фенон, уӕдмӕ мӕ ницуал зонын. Ской кодтам зӕронд Карл, дӕ разӕй чи уыди, уыдон. Стӕй ӕссыдысты мӕнӕ уӕззау нӕуӕдзӕм азтӕ. Бӕстӕ пырх кодта, стӕй мӕнӕ гуырдзы куы ӕрбабырстой мӕ театры ӕнӕгъдау митӕ фӕкодтой. Фӕлӕ уӕддӕр песы артмӕ ӕмӕ свечкайы рухсмӕ спектакльтӕ цыдысты. Цыдысты. Цыдысты ӕмӕ мызд дӕр нӕ уыди. Чи фыстаид мызд? Фӕлӕ куыстат, архайдтат. Аивадыл хӕссыдыстут Салмӕ тыхуыдисӕнмӕ. Ныр мӕнӕ абоны бон ӕрцыдис. Цы у дӕ бон зӕгъын театрыл фыццаджыдӕр ӕмӕ ӕмткӕй аивад райсгӕ ам канд Хуссар нӕ, фӕлӕ чигӕн Цӕгатмӕ дӕр дӕ хъус дарыс. Цы уавӕр ис аивад ӕмткӕй райсгӕ? Ӕмткӕй райсгӕ тынг уӕззау уавӕр. Цӕмӕй уӕззау адӕмӕй фӕрӕзтӕй? Фадат. Фадат. Фадаттӕ. Уымӕн ӕмӕ абон нырма афтӕ мӕм фӕкӕсы хаттӕй-хатт, цыма нодӕмӕй нӕма бамбӕрстой, что капитализм уже. Коммунизмы сӕрынч. О, нырма коммунизмы. Не нӕма бом, цыма нӕма бамбӕрстой, афтӕ мӕм кӕсы. Абон не хцайы къахдзӕф дӕр никуыдӕм сырӕздзӕн. Мӕ уыйбӕрц ӕхцаты хицауад мӕнӕй. Гьер мах нымайынц хӕдбар. Ӕз та мӕ хъуыды та у афтӕ: хӕдбар стӕм формалон ӕгъдауӕй. Мах цалынмӕ Хуссар Ирыстоны йӕхӕдӕг йӕхи дарынхъом ма уа, мах нӕхӕдӕг нӕхи куы дарӕм, мӕ мӕгуыргурау нӕ къухарӕзт куы нӕуал дарӕм, гъеуӕд уыдзыстӕм хӕдбар паддзахад. Ныр цӕй хӕдбар паддзахад стӕм? Хӕдбар стӕм гуырдзыйӕ, фӕлӕ та? Не стӕм хӕдбар, уый зӕххы формалон ӕгъдауӕй. Мах нӕхи куы дарӕм, мӕ хӕсджын куы никӕмӕй уӕм, мӕ нӕ къух ӕри-ма дӕ мистӕ, ӕри-ма мын мызды куы нӕ дзурӕм, гъеуӕд уыдзыстӕм хӕдбар. Царды хъуыддаджы мидӕг. Гъеныр цы хӕдбар, ну, цӕй хӕдбар стӕм мах? Цӕмӕн ахӕмӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕ афтӕ риссы Ирыстоныл, мӕ бон ын исты цы, мӕ бон у ӕрмӕстдӕр куыд сылгоймаг уарзын мӕ кӕуын, уарзын ӕй Ирыстоны мӕ кӕуын, ӕндӕр мӕ бон ницы у. Цӕмӕн хъуамӕ ӕрхауӕм ацы уавӕрмӕ, ха? Ахӕм хъӕзныг истори нын уыди, ахӕм. Кӕцы адӕм раппӕлдзӕн йӕ историйӕ ирӕтты хуызӕн? Ничи. Ӕмбисонд монголтӕ уыдысты, уӕддӕр ма удгасӕй баззадыстӕм, абон раууатмӕ рхаудыстӕм. Нӕ фӕсивӕд, нӕ интеллигенци фӕцыдысты, фӕлыгъдысты ардыгӕй. Афтӕ ма сын къухӕй банымайӕн ис ӕндӕр, иууылдӕр фӕлыгъдысты. Мӕ куыд кӕнӕм дарддӕр? Кӕд ма артисттӕ уӕддӕр ма фӕсивӕд ссӕуынц сценӕмӕ сӕ тырнынц, мӕ уый дӕр сценӕмӕ уый тыххӕй нӕ тырнынц, ӕмӕ сценӕ хорз у. Нӕ, кинотӕ фӕкӕсынц, кӕмӕдӕр Оскар раттынц, уонӕнчӕй фӕсарӕнты артисттӕ куыд хъӕздыгӕй ссӕуынц, се мбис ссӕуынц уырдӕм. Мӕгуыр мӕ ма куы босӕмбойнаг фыццаг курсӕй чи бамбары ӕмӕ чи расӕуы, уый дӕр хъуыддаг кӕны. Фӕлӕ ма чи баззайын байдайы, уый афтӕ ӕнхъӕл ӕмӕ нӕ уый уже бамбарын байдайы. Сценӕйыл стыр ӕхсӕнад бакусынӕн. Дӕ уды цы балӕвар кӕнай фӕстӕмӕджы? Это хай у иунӕг професси, кӕцы артисттӕ тынг дзы искӕй куы фӕнда ралӕууын, уӕддӕр никуы цӕй рабаддзӕн. Махӕй сыгъдӕгдӕр професси иу дохтыртӕ дӕр, ахуыргӕнджы цыфӕнды ис, артисттӕн родовӕн никуыцӕй. Мах Ӕрмӕстдӕр дӕтты йӕхӕдӕг. Нӕ зӕрдӕ дӕттӕм, нӕ эмоцитӕ дӕттӕм, нӕ тыхтӕ дӕттӕм. Давгӕ никуы. Кӕд нын исчи дидинджытӕ ӕрбахӕсса мӕ нын ӕмдзӕгъд кӕна, хӕуи-иу нӕ цин. Ма ӕвӕццӕгӕн, артист ӕрмӕст хӕй кусы, цӕмӕй ӕвзӕр ӕмзагъд ӕмӕ набис ӕмӕ стӕй лӕвармӕ Мыстӕ фӕфылдӕр кодтой, мӕ дзы культурӕйы къапек дӕр нӕ сарӕзтой. А нет культуры, нет языка, нету нации, нету. Нету, нӕ музей раууаты, нӕ театр ахӕм иу театр мӕ нын иу ансамбль, ӕндӕр нын ницы. Нӕ алӕвӕрд адӕмы ныхасы фылдӕр аивады куысӕмӕ кӕнӕм. Махӕн нӕ бон у политикты хонӕм, ӕмӕ ам нӕ студийы дебаттӕ кӕнӕм, ӕмӕ иу иннӕтӕн зӕнджындӕр ныхас кӕнӕм, фӕлӕ хонӕм аивады адӕмы. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ адӕм ӕмӕ алы паддзахад дӕр ӕддӕмӕ йӕ цӕсгом куы ӕвдисы, уӕд ӕвдисы аивадӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Херын ирон адӕм фӕстаг рӕстӕджы сӕ цӕсгом ӕвдисын зыдтам ӕрмӕстдӕр спортӕй. Хорз ӕвдисын спортӕй, хорз хъӕбысхӕстджытӕ нӕм ис, хорз Хъӕуы, нӕ дзурын нӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ аивадмӕ та рӕстмӕ хъусдард нӕй. Херын мӕн айразмӕ уыдысты нӕ симд Никарагуайы, кӕдӕй-уӕдӕй дӕр ма нын бантыстис фӕсарӕнтӕм ахизын. Адӕм ном сӕ сыгъдзӕн ӕмзагъд кодтой, ма сӕ кастысты, куыд мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн египтянитӕм инопланетянитӕ куыд ӕркастысты, афтӕ. Нӕ хӕдбардзинады тыххӕй ды уыдтӕ уыцы фыццаг созыв кӕй хуынч парламенты ӕмӕ фыццаг депутаттӕй, уӕд нӕма адӕмон ныхас хуындысты, уӕд нӕма нӕ уыдис Республикӕ Хуссар Ирыстон, уӕд нӕма Югостинский автономный Нет, мы тогда уже сами объявили себя независимыми. Сами себя. Уый уыди нӕуӕдзӕм азы ровно, О, 95-ӕм ӕви 95-ӕм азы. Ӕвсы азы тыххӕй ма ныр ӕз ма хъуыды кӕнын, уӕд мӕхӕдӕг чысыл уыдтӕн, фӕлӕ ныр цыдӕр фӕлтӕр рарастис ӕмӕ нӕ хъуыды кӕнын, цы хуызӕн, куыд бафтыдис ӕвсы, куыд сырӕзти, куыд райгуырдис ӕвсы независимость. Ох, бирӕ тохтӕ нӕм уыди, гъеуӕддӕр иутӕ афтӕ хъуыды кодтой, иннӕтӕ афтӕ хъуыды кодтой. Мӕн рух дӕр фӕци, фӕлӕ куы кодтой Геннадий депутат, уый дӕр чиныг загъта мӕ уым бафарстон. Бирӕ, бирӕ, бирӕ ӕстӕй хӕдбар дӕхицӕн расидтысты. Мадом нӕ хуцауӕвӕры цӕй хӕдбарад гуырдзы афтӕ, афтӕ. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, гӕххӕттылӕй фыстӕй ныууадзут. Мызд фидынын нӕ хъӕуы, хӕринаг ын дӕттын нӕ хъӕуы. Баззайӕд фыстӕй. Нӕ афтӕ баззади фыстӕй. Мӕ уӕдӕй нырмӕ абоны онг нӕ хӕдбарады бон уӕддӕр мах сдзурӕм раттӕм, ӕрымысӕм ӕй нӕмӕнгӕй. Фӕлӕ нӕм иттӕ бирӕ уыди. Ну, ерын кӕрӕдзи ныхмӕ уый тыххӕй нӕ уыдыстӕм, мӕ нӕ фӕндыди, нӕ хъуыди, фӕлӕ иу афтӕ Иутӕ дызӕрдыг кодтой, иннӕтӕ Хо, хо. Иннӕтӕ та загътам, расидӕм ӕй. Расидӕм хӕдбар паддзах. Фыццаг хатт ӕвӕццӕгӕн 600 азмӕ алантӕ пырхгонд куы ссыдысты монголты фӕстӕ, зӕгъӕм, Тимуры фӕстӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ фыццаг хатт рӕзыдис, уӕдмӕ куыд зӕгъӕм, уыдыстӕм в составе РСФСР Цӕгат, в составе Грузинской ССР Хуссар, ӕмӕ нын кӕдӕй-уӕдӕй фӕцис фадат ӕмӕ нӕхи паддзахад саразӕм. Бирӕ лӕппутӕ сӕ сӕрдугыл радтой, бирӕ мӕгуыр адӕм фӕхъуыдысты, кӕм сты, уыцы бӕстӕ сӕ ном рох макуы уӕд. Фӕлӕ ӕвсы хабар-иу мӕнӕн рымыс. Ӕз бынтон чысыл уыдтӕн, ды хъуыды кӕнджынӕ. Уыдис, куыд цыдис мӕнӕ ущемление, куыд ӕй зӕгъӕм, бойдӕнч, уымӕн сӕмӕдӕр хурӕй дыдта хъуыддаг. Гуырдзиӕрдыги, гуырдзиӕрдыги. Мах нӕхи сӕ сабыр. Салфавит ахуыр кодтам мах ирон ӕвзаг. Мах фӕстагмӕ нӕ вӕдзӕм фӕстагмӕ дӕр кодтам, сабыр сӕ кодтам. Мах уӕдӕ мах хӕст никуы хъуыди, мах тох никуы хъуыди. Никуы, ӕппындӕр. Фӕлӕ нӕ чи уагъта? Чи нӕ уагъта? Абон дӕр нӕ нӕ уадзынц, абон дӕр ма нӕ нӕ уадзынц нырма дӕр. Абхаз цайрухи. Хуссар Ирыстон хъуамӕ сӕ территориалмӕ хъуамӕ уыдон уой. Абхаз иу хӕстӕй аирвӕзтысты. Махал мачигӕн нӕхи хъусдар у. Ӕртӕ хӕсты иу сӕ кӕй бауагътам. Ну, куыд дын ӕй зӕгъон, Хирын нӕ нӕуӕд цӕмӕхсты уыди. Уырыс нӕ куы ныууагътой мӕнӕ. Тӕккӕ дӕ. Лӕгӕй-лӕгмӕ нӕ куы ныууагътой, зӕй хъуыды кӕнын. Нӕуӕд фыццӕгӕм азы. О, мӕнӕ ацы иттӕ скъуыдтӕ чи тухимӕ уыди, чи бел, чи цӕймӕ уыди, лӕдзгуытимӕ. Согӕйттимӕ мӕ полыхъинтимӕ сӕймӕ нӕ Хофтӕмӕй хӕцыдысты нӕ лӕппутӕ. Кӕцӕй йӕ зыдтой, кӕцӕй сӕм уыди хӕцӕнгарз, цӕй хӕцӕнгарз сӕм уыди. Нӕ лӕппутӕ хъайтартӕ, ӕцӕг хъайтартӕ, мӕ сӕ ном ныхъхъӕр дунейыл. Мӕ уд сӕ нывонд фӕд нӕ лӕппутӕн сегасӕн дӕр. Тынг сӕрыстыр сӕ дӕн, алчидӕр сӕ тынг сӕрыстыр у, мӕнмӕ ахӕм лӕгдзинад равдисын ӕз иу хӕстӕр ардыгӕй никуыдӕм ацыдтӕн. Мӕ намыс мын ӕмӕ-иу мын дзырдтой, хӕцгӕ дам ды нӕ кӕныс, йӕм цӕм мӕ намыс мын уый бор нӕ лӕвӕрдта. Риссынц, риссы мӕ Ирыстон, алы адӕймаг дӕр мӕ риссы. Херын куы кӕсын афтӕ мӕхимидӕг, уӕд афтӕ мӕхӕдӕг мӕхи сызмӕнтын, мӕ смӕсты вӕййын нодӕн мӕ зӕгъын, цавӕр у, цы рцыди, у, алцӕмӕн дӕр вӕййы кӕрон. Стӕй та мӕхӕдӕг мӕхимӕ фӕхыл кӕнын, зӕгъын, мах 20 азы мидӕг ӕртӕ хӕсты рацыдысты. Ӕртӕ хӕсты. Мӕ цас фӕсивӕд фӕхъуыди, цас. Сӕ мӕдтӕ бон дӕр цоты нӕма систой. Ӕмӕ хӕуцы фӕлладдзинад, хӕуцы фӕлладдзинад, ӕвӕццӕгӕнӕй сӕ бон ысхӕссын нал уыди, нал цыди, нал сӕры, нал уды, нал зӕрдӕйы. Гьерын ма акӕс, цас нӕм и хъылма фесӕфта бӕстӕ, нозт фесӕфта бӕстӕ, ӕхцайы тыххӕй маргӕ дӕр кӕнынц. Цыдӕр ку, цыдӕр ӕрцыди, цыдӕр цы стыр лӕгдзинад нӕм уыди, ӕви афтӕ цыдӕр фесхъистӕгонд и. Ӕрдӕбон эфиры ныхас, размӕ нӕм ныхас куы ссыдис лӕгдзинад ӕмӕ сылгоймагдзинады тыххӕй. Афтӕ адӕмӕн кӕй фехъуыстиккой адӕм дӕр, нӕлгоймаг кӕнӕд йӕ нӕлгоймаджы хъуыддаг, сылгоймаг кӕнӕд йӕ сылгоймаджы хъуыддаг. Хӕдзары, дам, нӕлгоймаг куы нӕ уа, фӕлӕ, дам, ӕрбахизӕны йӕ худ ауыгъд куы уайы, уӕддӕр, дам, уыцы хӕдзары фарн цӕрдзӕни. Нӕлгоймаг, мӕнӕ нӕлгоймаг, мӕнӕ Хуыцауӕнгӕс мӕм хъуамӕ кӕса. Нӕлгоймаг йӕ ном хъуамӕ хӕсса. Хъуамӕ йӕ тых ма бацауӕрда хорздзинадӕн, бинонтӕн, сыхӕгтӕн, хӕлӕрттӕн, фыдызӕххӕн. Нӕлгоймаг, сылгоймаг йӕ бон у ма фӕрӕдийа. Сылгоймагмӕ бирӕ эмоцитӕ и, нӕлгоймаг та уӕззаузонд у. Мах рӕуӕгдӕр стӕм сылгоймӕгтӕ, кӕм райдайӕм, цыдӕртӕ райдайӕм, не рдзы афтӕ, фӕлӕ нӕлгоймаг куы нӕ уа, уӕд куыд? Ӕмӕ сымах куыд? Мӕнӕн мӕ бон цы у, сымах куы нӕ уат, уӕд? Ницы у мӕ бон. Гьеныр ӕвзонг дӕ, нӕ лӕппу дӕ, дӕ тых дӕхи нӕй. Ацу, уӕлӕ хъӕумӕ ссу, нӕ быдыртӕ афтӕ лӕууынц, хуымгонд дӕр не сты. Хъӕутӕ рафтид сты. Рафт, кӕм ма и зӕрӕдтӕ ма дзы кӕмдӕрты баззади, хъӕутӕ ма кӕми баззади, фӕцыдысты фӕсивӕд. Ӕмӕ дзы бакус, дӕхи фаг дӕр дзы бакус, ӕмӕ дзы уӕй дӕр акӕн. Мӕ махӕн дӕр хорз уыдзӕн, мӕ дӕуӕн дӕр хорз уыдзӕн. Нал сӕ фӕнды кусын. Модӕ куыд цӕрӕм дарддӕр? Мах ӕрмӕстдӕр нӕ лӕппуты ныфс и. Сылгоймагӕн цас йӕ бон цы у? Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон адӕмӕн нӕ фаг кӕны Къостайы загъдау, Къоста куыд зыдта, фиййау. Фиййау хъуамӕ зӕрдӕрисгӕ у. Уадз ӕмӕ йӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргонд дӕр ма уӕд. Фӕлӕ хъуамӕ уа ӕцӕг ирон лӕг ӕмӕ ӕцӕгӕй уарза Ирыстоны. Ахӕм нӕ хъӕуы. Мӕ кӕм хъӕуы, уым дӕр хъуамӕ лӕгдзинад равдиса. Ӕмбарыс? Алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ ӕвдиса лӕгдзинад. Нӕ алкӕмӕн дӕр зона, кӕм кусыс, равдис мын ӕй, цы бакуыстай, уый. Бакуыстай йӕ. Бирӕ фӕцӕр. Нӕ бакуыстай? Сӕрибар дӕ. Алчидӕр хъуамӕ цырони. Ӕз уынгтӕмӕрзӕгӕй куы кусин, бауырнӕд дӕр, кӕд ӕй зӕрдийӕ нӕ зӕгъын, нӕхъӕн горӕтмӕ зониккой хӕцӕунгӕй. Ӕз уый цӕхӕртӕ калгӕ, ӕз иу чъизи нӕ ныууадзин, хӕныфснайдӕй кӕнин. Мӕ чи кӕм кусы, хӕум хъуамӕ йӕ лӕгдзинад ӕвдиса. Кӕмфӕнды ма кусӕд, царды алцыдӕр хъӕуы. Абоны бон афтӕ у, мӕ хуымӕтӕджы уӕнгты мӕрзӕджы кой скодтой астӕуккаг горӕты ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы мӕрзӕг хъӕуы. Уымӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм бынӕттӕм бахауы ахӕм адӕм. Ӕхсарджын бынат у, мӕ уый тыххӕй хауынц. Фӕлӕ сарӕхстджын у сӕ куысты ӕмӕ саразджын куыст ӕмӕ джы адӕм сӕ нос бавӕрой. Уый нӕ саразджын, нӕ бакӕнджын у сӕ хъуыддаг. Се мбисон сӕхи. Се мбисон сӕхи. Людмила Графовна, фӕстӕмӕ афтӕ рыздӕхӕм нӕ адӕмы. Аивадмӕ та рыздӕхӕм. Азы райдианы, нӕ адӕм азты райдиан, уымӕн ӕмӕ уӕд Галуанты Людӕйы сӕмӕдӕхон афтӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ хуыдтой адӕм, мӕнӕ нӕхи Людӕ. Зыдтой дӕ куыд актрисӕ, фӕлӕ дӕ ӕгас республикӕ нӕ зыдтон ӕмӕ куыд поэтесса. Фысгӕ та кӕныс рагӕй фӕстӕмӕ? Рагӕй нӕ фыссын, 22 аздзыдӕй райдыдтон фыссын. 22. Уый кӕуылты у, уый кӕуылты у. 42 лет, кӕм уыдтӕн, цӕмӕ райдыдтон фыссын, мӕ куы бафӕрсай. Нӕ зонын. Кӕцӕй мӕм ӕрцыд, хъуыды дӕр ын, фыны дӕр ӕй никуы федтон. Райстон цӕмӕ нӕ йӕ зонын. Цы уыди, уый нӕ йӕ зонын. Райдыдтон Нигер. Ӕмӕ адӕмӕн ӕрхъуыды кӕнын. Айразмӕ ма Харебаты Тимуримӕ ныхас ӕрцыдис, ӕмӕ мын ӕй афтӕ 1983 азы, дам, Галуанты Людӕимӕ йе мдзӕвгӕ «Мӕ Ирыстонмӕ» ныффыста музыкӕмӕ азарыди Тимур. Уый фӕстӕ Сокаты Валера дӕр азарыди рухсаг Мӕ ацыдис. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд дзырдтам, афтӕ гимн фестади йӕхи. Йӕхи, о. Дӕумӕ гӕсгӕ, е зӕгъӕм мӕнӕ Галуанты Люда уоны кӕсӕг фестади. Прорицательница. Се нхъӕлмӕ кӕсы дӕумӕ гӕсгӕ сомбон ирон адӕммӕ? Куыд зоныс, куыд сӕрмагонд адӕймаджы цард, афтӕ ӕппӕт адӕмы цард дӕр у къуылдымтӕ, дзыхъхъытӕ, къуылдымтӕ ӕсхизӕм ӕмӕ та гыццыл ӕрхауӕм, ӕсхизӕм ӕмӕ ӕрхауӕм. Хирын ӕрхаудыстӕм хӕсты фӕстӕ. Мӕ хъуамӕ сабыргай, сабыргай. Мӕн нӕ фӕнды хъуыды кӕнын ууыл, ӕмӕ ирон адӕм не схиздзысты ацы уавӕрӕй. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ схизӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Иу зондджын лӕгимӕ Цӕгат Ирыстонӕй дзырдтон мӕ мын афтӕ загъта: Если, говорит, уырыссагау зӕгъун, если, говорит, возрождение Осетии начнется, она, говорит, начнется с Южной Осетии. Мӕ мын ӕхсызгондӕр уыди, мӕ мын зындӕр уыди, мӕ зынӕй цӕуӕм, нӕ къӕхтыл зынтӕй лӕууӕм, чи нӕ хӕдзар у, чи куыд у зоныс, адӕймаг ӕрӕджы дуканимӕ бацыдтӕн, цыдӕр ӕлхӕдтон афтӕ иу дӕ цахъхъӕн лӕппулӕг, иу фондзаздзыд лӕппуимӕ къухылхӕцгӕ ӕрбахызти. Мӕ йын сывӕллон дзуры: «Папа, мороженое мӕ хъӕуы». Кӕмӕн нӕ радзырдтон, ахӕм нал баззади. Ӕмӕ фыд ницы сдзырдта, бацыди, иу дзул балхӕдта. Мӕ фӕстӕмӕ рацыди, хъуамӕ ахиза. Мӕ гыццыл лӕппу ахӕм рӕсугъд уыди, мӕ афтӕ кӕсгӕйӕ баззадтӕн. Мӕ сывӕллон куы федта, афтӕ фӕхизы уынгмӕ мӕ йын нӕ балхӕдта, уӕд ныййе кодтам, афтӕ пап, аразын. Ай ӕм ӕрбадти ӕмӕ афтӕ: Мӕ лӕппу, мӕнӕ, дам, кусын куы райдайон, уӕд, дам, дын бирӕ мороженнытӕ балхӕндзынӕн. Хӕдзармӕ куы афтӕ цавддура базыдтӕн, мӕ хӕдзармӕ куы рцыдтӕн, уӕд мӕхи бахордтон, ацы дзӕгъӕйлаг сумкъайы куыннӕ уыди мороженый фар, мӕ йын куыннӕ балхӕдтон мороженый. Хӕусы цыдӕй херы мах цырдомӕн йӕ сывӕллонӕн мороженый балхӕнын йӕ бон нӕу. О какой духовности у него просить, когда он не может ребенка накормить своего? Нӕ зонын, нӕ зонын, нӕ зонын, фӕлӕ хъуамӕ слӕуын нӕ къӕхтыл. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, нӕй нын ӕндӕр гӕнӕн. Мӕ мӕ уырны, слӕудзыстӕм. Нӕ кӕсджыты номӕй ӕмӕ мах номӕй дӕм ис мӕн ахӕм раарфӕ кӕнис дӕ поклонниктӕн, дӕ курдиаты аргъ чи кӕны, дӕ уарзон ирон адӕмӕн, дӕу чи уарзы, уыцы ирон адӕмӕн. Гьеныр ирон адӕм дунейыл ныппырх сты, кӕм не сты, цы паддзахады не сты, ахӕм нӕй. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нын кӕмфӕнды ма цӕра ирон лӕг, цӕмӕй нын уа бастдзинад, цӕмӕй кӕрӕдзи ма рох кӕнӕм, цӕмӕй не взаг ма фесафӕм, нӕ аивад. Мӕнӕ гуырдзы дзырдтой, нӕ симдӕн, дам, кӕцы пъаланез, цы у пъаланез симды цур. Нӕ кӕфтытӕ, нӕ аивад, нӕ лӕппуты лӕгдзи цас цыдӕртӕ нӕм и, нӕ. Ӕмӕ нӕ Хуыцауӕн лӕгъстӕ кӕнын кӕрӕдзиуыл нӕ бабӕттӕд. Кӕрӕдзийӕн ныфсытӕ цӕуӕм, кӕрӕдзиимӕ цы зонгӕ кӕнӕм, кӕрӕдзи цы агурӕм. Кӕмдӕриддӕр цӕры ирон лӕг, нӕ низ мын уыд фыццаджыдӕр, уымӕн мӕнӕ низ адӕймаг мастӕн дӕр фӕразы, цинӕн дӕр фӕразы, куыстӕн дӕр фӕразы. Мӕ мын иууылдӕр нӕ низ уыд, мӕ Ирыстоны ӕддейӕ чи цӕры, курӕг уӕ дӕн, ма рох кӕнут фыдызӕхх, ма йӕ рох кӕнут. Тынг бирӕ адӕм дӕлӕ Сыбыртӕм йеддӕмӕ сӕ мӕлӕты бон куы рхӕстӕг вӕййы, уӕд сын фӕлӕгъстӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн: Ирыстон, дам-имӕ баныгӕнут. Фыдызӕххӕн ныййарӕг мадӕн баивӕн куыд нӕй. Херын Францӕмӕ ацу, дӕхи француз рахон, се взагыл, уӕддӕр дӕ туг, де стӕг, дӕ фыдтӕ, дӕ тугдадзинтӕ ирон дӕ, уымӕй фервӕзӕн нӕй. Мӕнӕ алчидӕр йӕ бынаты зӕрдӕхӕлар цуа, ӕцӕг ирон цуа. Зӕрдӕрисгӕ цуа ирон адӕмӕн Хуыцау нын уыцы раттӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Аммен. Стыр бузныг, стыр бузныг, хъармӕй нӕ кӕй райстай, немӕ хорз ныхас кӕй фӕкодтай. Ноджыдӕр нын ӕнӕниз нын у, бирӕ нын сӕр ӕмӕ нын кӕдфӕндӕр нӕ зӕрдӕ рухс кӕн. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ ӕрцагуырдтат, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Ӕвӕдза абон нал ӕвӕрд фӕсис, уыимӕ уыдис алӕвӕрд адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Журнал хӕрзбон, ӕмбӕлдыстӕм та.